18 February Kalyanpur thana bai khopjak 24 Ramchandra Ghat Bidhan Sabha ni Darikapur Girindra Steel amchaini yaksi bodolni worker Dilip Shukla Das khairokmasingcha khe thwikha. Aboni bagwi BJP bodolni Pradhan Krishna Kamal Das no khobwi tei khoroksa Suraj Das no romwi police remand o tonijakha. 21 February patimung sal brwini yagulo CPIM bodol haste tangphang borom gwnang Jitendra Chaudhary thwi thangjak Dilip Shukla Das ni nukhungo thangwi nukhungni borokrok bai kok sakha tei bwskang salo borokni nukhungni samo tongnai hwnwi sakha bo. Aro bono karwibo bini logio tongkha CPIM ni neta Pabitra Kor, Sudon Das, Nirmal Biswas, Monindra Chandra Das akosong. A salo Darikapur amchaio borom gwnang Jitendra Chaudhary koktwma thumnairokni bwskango sawi khwnarikha. Puilano yaksi bodolni worker thwi thangjak Dilip Shukla Das ni pholano khulumkha. Oboni yagulo bo sakha hasteni lukurok jora kwdwkma romwi naisingwi tonglaimani o chongbarini salno tongkwchangni bisingtwino vote ribaikha. Phiyaba tabukni thwngrwng haporo bulai toklai bwtharlaimani nugwi mankha hwnwi sakha bo. A salo Darikapur Girindra Sil amchaio borom gwnang Jitendra Chaudhary no khobwi kwbangma neta tei lukurok bo phaiwi manjakbaikha. কোথায় থাকো? ও, গাড়ি চালাও। তুমি আমারে দেখছো? আমরা আছি তো। আমরা আছি, কিন্তু চিন্তা করি না। লাইট আছে নি, লাইট? ছেলে গেছে, দেখেন কত ছেলেরা আছে আপনার। না, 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 না। শ্রমিক। তো ঠিক আছে। একটা কইলে। না, না। আর তুমি কাজগুলো সারো। Jotono nukha, vote thangmani ulo o chini khoroksa supporter Dilip Shukla Das no BJP ni aborok samung tangnairok borok butharkha bo. Abo tamoni bagwi ma wngkha ba? Je chini Tripura hasteo taklaini i chongmario BJP taiwaisa thangnai bisiba jerokom babe oroi poroi khaiwi, rigging khaiwi borok panchayat tilangkha, Lok Sabha tilangkha, Bidhan Sabha uponirbachon tilangkha, Nagar Panchayat tilangkha, borok kha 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 amotwi khaino borokno sikri sokro khai tilangnai, kintu Tripura jon lukurok borok thansa khai bwsakha. Abo khai manliya. Ani kok khnadi. Thansa khai bwsakha. Je vote rimanya khaina chesta khlaikhe borok vote rikha. Hwnkhe abono no BJP saimankha borok chennai. Borok tai jitiya. Oro taiwaisa jara gonotontroni bagwi kok sanai, tong kwchangni bagwi kok sanai, hamkraini bagwi kok sanai, borok sokpainai. Aborok BJP saimankha. Wngwi tini Tripura hasteni juda juda jagarogo borokni samung sitra tangnairok bai, borokni netarokni uskani bai amotwi wngkha Dilip Shukla Das khoroksa butharjakha. Khe ang koinai jottoni thanio BJP amtwi khaino tini Tripura hasteni lukurokni bwkha hoite borok kwmakha. Borok taibo amotwi provocation khainai, produchana rinai, oro kebo borokni produchana o yapri tarinani wngthun, tong kwchang narwknani wngthun. 2nd March vote lekhainai, aswk je borok abo chaitokmani, o 2nd March jate aro taiwaisa amotwi gondogol khaimaya twi khainani bagwi BJP chesta khai tongo. Aboni bagwi no khunong abo tamo. Abo wngkha wngkhai i oroi poroi khai tongnani bai chesta khainairok borokni bagwi no subida wngano, tong kwchang nainai, gonotontro nainai borokni bagwi abo wngnaiya. Abono chini kok. Sakha chwng je borokno butharnai khoroknwi je FIR bumung gwnang khoroknwi romjakkha, bakirokbo romjaknai ebong baki jara butharnairok borokni jate sudu romjakya, upojukto sasti wngna twi bebosta chwng aboni bagwi chwng abo khainai. Tai o family, o nukhung jate kwmaya twi chwng party hoitebo ulo salo je chini jonogonni sorkar phaikha hwnkhe Oboise chwng nainai, borok hai kochogwi thangnai.